Kuyo, aningje. Lason alam si ilitum ningkan 73 ke ningje bomlo Karbi atum. Lapen election tahai bomlo. Kehai tahai bomlo. Kehai he kalilo. Kai tahai bomlo. Seta kapachobei pensi keklem pate ma jo. Amatsi kam keklem anta election haidet anta ako pachobei thu nangkok titilo. Kitab along ketok do. Batai si pachobei bin lote, ako pachobei thu bom nangkok titi pu. Ahok alam la thuke. Pachobei bom nangpo. Oh, non ke explain dam et un-edetpo. Pachobei bom nangpo. Pachobei bom pen ajok, dak ke pulo, Sixth Schedule along ke pulo, lake nangtum tribal area. Lake constitution, lake mini constitution. Constitution pulote lake det kekim aron. Det kekim aron alongsi itum aphan pulo lake tribal area. Tribal kali atum ke dak ke akam avelo. La India a constitution lo, labang India constitution. Dak India constitution ta pulo, lake Indian atum aphanlo. India aphanlo. Lahenlo. Kipu India aphanlo, lahenlo. India detlo lake. Pu henlo pu. Dak pupe. Dak China atum aphan ta jarso pinangji pu ta tokte. Lapen ke American asor aphan ta pinangji pu ta tokte. Bangladesh asor aphan kopine reserve pinangji pu ta tokte. Pakistan asor aphan, anu kaprek kaprek adet asor aphan reserve pinangji pu tokte. Dak ketok ke piloma India aso aphan lo kachini nangji akethe tan adim abanglo. India aso aphan reserve nangji pu tokte. Ketokte dia ta the piloma. India aphan lo pu tangdet le kopisi a-reserve akam idolang mati. Jo alam abang la hela. Oh. India pu tangdet le. Indian aso aphan pu tangdet le. Lale kopi aka-reserve le kena alam. Lahelo alam abang. Lasi ladak ta ilitum kethekthe dungu pulo. Konatsi tribal aphan reserve nangji pulo. Bodi ketok. Nangkarju. Sixth Schedule along ason tokte ke. Boli. Ale lake constitution, lake reservation a-law kali lake. Alam kethe abang lahelo. Lake reservation law kali. Constitution la det kaselam aron lake. Apotsi det kaselam apotsi lake tribal adet pu tangdet le anut kaprek aphan kopi akam si do kachingkiji akam ta avelo latum aphan ke. Yo. Alam ke lahelo. Kachini nangji ke. Ko-ansi than lang ma laso alam. Non thu ke chinilo ningje o-e non alom ke, tribal atum aphan reserve nangnit ahu pu natsi ketok pu ningje o hai helo non alom ke. Hala katherak thulo rokom lo halatum ta. Kethekthe chepaklang dak titi mati. Netum le pu kangtung kali ke halatum aphan thekthe pu. Amethang si chepaklang varet titi. Lasi ang epaklang varet pu jo amat ili ta ako ningje dun thu nangkok titi lapu jo. Lasi, la Sixth Schedule along pulo lake tribal area. Anke itum kopilo kechokche ke. 1952 aningkan la council elect, council interim council pulo, council temporary a-council hedi. Kaselam cheng ahut pe amat tribal kali atum bang throk kebidun a-member. Ang halatum pilo politics le ko chalak nangkok. Budi, ye budi. Ya. Ang chalak bom, chalak bom, chalak bom la di. Anke 1951 aningkan ke Karbi atum bang 100 muluk angbong pen bang 88 Karbi atum. Lapen tribal atum pangrumpet pen bang 96. Dei. Bang 96. Oh. 96 dei. 96. Lapen keche atum ko-an lo ma bang 100 angbong bang phli. Ala suhut. Bang phli pilo lake Ohomia atum. Ohomia atum mana. Bengali ta ave, Bihari ta ave, ala suhut. Amat kopilo jeplang, kachalak lo bodi. Election le ko politics le, pulo ye. Amatsi klembom, klembom lasonsi kopilo nangcheplang thu. Thanjir lote do-olo. 1953 aningkan pen lo la, 52 aningkan pen lo, Sixth Schedule kapiphu kecheng. Kelong ke 51 aningkan ke di, 52 pen ke kapiphuk chengtanglo ke, lapu yo. Kapiphuk ta la Karbi atum amat lo. Karbi achikrong atum lo leader, itum ke halaso ke Khorsing Membor pu, Membor pu ta pupe. Khorsing Membor pu ke pupu. Netum di, Khorsing Membor, lapen CS Teron, Joysing Doloi, Dhoniram Rongpi, latum heihui helo. Lapen hapu abang ke Joy Bhodro Hapjar, Hapjer, latum helo keklem. An ke pilo, 1953 aningkan ke longle alo, longle aron abang ta, amethang Karbi atum aron abang chevarphit amat, Assam alo abang, Assam aron abang enun thurong. Amat halabangso arni pen amat, dak Baliram rong, Baliram Terang arong ta hedi. Baliram Terang arong akangbura, arong asar abang, rong asar aphan patta kehoktang kipitang an ta hedi, halabangso arni. 1953, Jakhongpo 21 arni cancel lap. Chichinidunde pinlo itum nat ma cancel. Ka-cancel ke lapu helo, itum amethang aron dolo, amat hala Assam aron endun amat, hala Assam aron ke-endun along, thangta toktedet. Je, aphrang pen, Karbi aron pen, kelong apatta an ke dobompo, pule tokdok asonte la ta itum patta dothu-etji. Amat nangke patta ta avedet. Amat ilitum alongle rong ajo an ta sorkari alongle pusi puthu-et. Ye, alam abang ke. Amat nangke patta kacho-endun thu nangji. Di, EM aphan file pidunne ningkan kethom ta EM a-table alongsi bihuppo. A-file ta. Poisa thon amde tik ke. Lason bodi nangcheplang thu. Ye. Lahelo. Ilitum kilu emethang pen masi. Ha, 1953 aningkan. 53 aningkan ta ako kaprek ta klem thulang. Keche, lake tribal area apot. Tribal atum si business ta, bepar ta klem longchotji pusi ketok do, dak ho. Amat latum abang ke itum council pen elect, a-rule selam thulelo, tribal kali atum ta bepar nangklem long nangji. Ako tok thulelo. Ya. Jersuvet adim si ako bang aphan kechehodai. Anke non ke itum hithi le dam ta bang atum along lok bodi itum kedam. Neli lasi lata nangpi nangne pu pu-i. La nangpi nangne pu pu-i. Kopi apotlo? Laso apoho kethak marlo. Yo, lahelo kelang damni. Kethak ke bang ha Hojai, Lumding, Lanka, lapen Koswa Tiniali along si kethak la. Bongali atum si kethak. Karbi atum thakthe non ke. Anke nephan la pini nangpilok le ho, ador 100 lone pilone. Di, 100 sose chotji mene. Ba itum pusi nang 100. La neliphan nangpi 100, laso apot nangkipilok pen hedi. 100 Karbi atangka ke ha Bongali along dam-etlo. Kali ma kalang. Anke halatum si plangbompo di. Itum kedukbompo bodi. Itum apoisa pu-an kesung pen kelong apoisa si hathon namthubomji la. Lasi nelitum pulo, lata ilitum en nangnelo no mat ke. Joike, non nanglitum Karbi atherang ke thak joike ke di. Karbi atherang pen le nanglitum thak varet lut hedi, ne APHLC atum ke daksi nangnam chotpo. Nangthan komatsi kethak ma. Oh, lason ho. Karbi APHLC aphan nangkechethan lapu netum daksi nangnam chotpo. Lapen hala pekok pe pini pe neta. Nanglitum pini si itum pang-e bongbang titi aphan te kethak ke hadum. Di. Yo, bang dum ke-otang atum aporsi itum ako kachingthangdun di. Ya, lapu yo di itum cheplang. Lasi la-an ta jongsi Karbi atum thaklo pulote daklok netum nampo. Muthe Karbi atum ke chokche ke lapu helo, England pikji la pini epak kethak irui bak dokokji ma pima lapu-an. Anke irui pen pini epak, irui pen thaklote di. Nangli 300, bisar lam 300 jortha. Irui ni throksi pen 300 horon lote ko-an lo kelongji. Sika kethom lo ne pen si longji, arnisi. Lake dordedetji lason ke. La apotsi itum kethak aniyom ta chelar nangpo. Naga atum abang ke prapik lake. Kethak ta prapik halatum abang ke dei. Apini kado eta kethak. Latum pini pak thu ke nini bak si petangdet titi latum abang ke. Itum lason thekji ma. Acha. Lahelo anke pharo than lirlo te dingpikpo. Lasi 2011 aningkan census along nangkeklang ke. Non ke isi an name. Non ke Karbi atum pharo amuluk, bang pharo amuluk angbong. Arki dolo ne ave ne. Do bodi. Bang pharo amuluk angbong, Karbi atum non bang phlikep ra phli vetlo. 88 ke di, 51 aningkan ke, non 44 vetlo. Achitim ke ave-etlo. Achitim ave-etlo. Kopi apotsi kave, lata ako matha thu nanglang lata. Kopi apotsi kavedetlo. Latum kithi-etlo ma. Ba latum kat-etlo ma, a-Karbi atum tong. Kali. Thi ta thithe. Thi ta la kithibom ateng ke thilo. Seta amahang kethek ta dothu-olo. Chan ta chanbomlo. Aphrang Karbi atum 69,090 vet ma jong. Hala 1900 kopilo ne aningkan. Lason lakh isi bol ho. Lakh isi ra suri throkkep ra sirkep lo ne pilo ne ana. Non ke ilitum lakh pho dolo, lakh pho dolo. Seta itum pi apotsi pharo angbong ke ante 44 nangdochot. Nangkedochot athe ke itum average pulo, hotkora pulo bodi. Hotkora pu hisap lote, average pu hisap lote, itum ong-e varet athe ke, keche atum vang varet le. Lahenlo alam abang ke. Komatlo pevang varet, kapevang varet ke laso aron en-edetlo. Itum a-council atum. Itum a-member, CEM, EM, minister, MP atum. Labangso aron apen kam klemkledetlo. Karbi aphan che, inglong arat aphan cherairedetlo, labangso aron pen. Itum politics kethek pu amat, hala politics klemdunbom, klemdunbom amat non ke, bang pharo angbong pen, Karbi atum bang 44 vetlo. La-an ta kalilang. Hala NRC along kave Bengali atum, Bihar, Bangladesh pen kevang, lakh isi ra suri throkkep do, dak Karbi Anglong angbong. Itum CEM ta ningje, Chief Minister ta ningje, latum aphan toi-etji pu amat toitedet. Ketoiji kali non ke, latum aphan ration card si pinangji pusi pu. Ration card le longlote voter list along ta amen chethapdetpo ke. Alam ke lahelo. Anke lasonsi hedi, bang nang-ongbom, nang-ongbomlo, itum abang ke, bang pharo angbong pen, bang 35 bak si dolo. Mathatha, kejut kalilang la-an ta, alam kethe muchot dolang. Alam kethe muchot dolang. Hala law ateng ke, law of natural justice pu ateng ke, itum jongsi Karbi Anglong pu labangso aphan Karbi Anglong pu kipubomji pulo tangte, ong-e nei sita bang 51 do nangji Karbi atum detsi. Non ke bang 35 vetlo. Kipu Karbi atum ekhei kangthim ho dei, pu di. Non itum hala KCS hadak mo 12 atarik pen dopo. Hai kanpik le ilitum di lun ta lunpikji anang arong chepipikji. Apu ke amonit atum ke bang 35 vetlo. Pharo angbong pen. Lapen ke pharo angbong pen bang 35 vetlo ba bang 40 vetlo pulo tangte, ba bang 50 pen akekomlo pulo tangte, lake Karbi Anglong kalilo. Lahelo alam kethe. Nangdet vir-etlo. Itum adet vir-etlo. Itum ke non ke bang along asakor si dodo nangpo non ke. Bang atum aboi dumudak rere. Neli hem ke puta puta Bongali si nangkomthip. Dei. Bang kabiya ni thom phli pu amat itum eno so-ang lo seta dodun klip nangkoklo bang biya varet, biya varet ni thom phli. Hala band party but varet theng varet. Dei. Ako non ta ako thenglepo pu edon bang ta ako vanthu thanglelo. Netum arjudun phrong nanglo. Thangta upai ave. Non ke. Kekat nangji athekthe.